Dibawa nasi kuning. Sultan pakai sate kan. Wah, gile. Pakai nasi dia. Udah, Bay. Sini, bro, sini, Bay, beli, Bay. Baik. Mobil udah kemana belum? Hah? Bro, sikat, bro. Mobil? Mobil siapa? Jangan ngurusnya kencang. Mobil tank yang berat terang. Belum. Oh, belum. Belum. YouTuber abai. Mukbang, mukbang. Sama Ben. Oh, enak, Bay. Wah, enak banget. Makanya keluar. Bro, ya. Ngeliatin gue mulu. Ini pasti balik lagi. Nah, soalnya nggak peka, bro, ya. Cabai merahnya, Be. Nggak ada cabai hijau semua. Hah? Iya, gue tahu pasti ada. Itu cabai merah itu. Pakai aja. Keriting. Heeh, cabai keriting. Mau anjing muntah. Lu kalau mau bantuin Deketin jam lu. Jam diem. digiring. Digiring. Kale. Pedes. Namanya juga mirip. Mukanya mirip ya, Bang. Beda beda. Beda jauh kalau kalian putih, kalau ikan hitam. Pedro kemana? Tapi macan gue. Bang, bang. Kalian tuh ngomong nggak balik lagi. Tadi HP di cas. Jadi nggak ngecas. Michael. Michael. Nah gitu tuh maksud gue lah gue. Iya. Semuanya GPU. Wah, gila. Kamu ada kriuk-kriuk ketawa terus. Nggak ikut. Apa sih? Siti Korea. Gantian tay. Sini nih. Balik nih. Udah, ya. Mau, mau. Tahu. Oh tadi ayo sih. Michael. Udah, rokok, Be. Kayak anak gembel. Gila dimakan. Dimakan nih. Tapi ada mulutnya nih. Enggak, nyari doang. Belum tuh, belum. Belum sih ngasal. Ciut nih. Pendelnya pulang ya, Bre? Sama Santa. Itu malah bukan ngambil handphone. Jangan itu mana-mana. Pala apaan kambing? Kan langsung. Pala kambing. Iya, naruh pala dia. Pala dia naruh tidur. Tidur. Marah. Pakai sate. Dibawa nasi kuning. Sultan pakai sate kan. Kapan konten gorengan lagi katanya? Gam. Makan bakwan tidur. Jeruknya berasa nih. Ini udah jadi, Bay. Nah. No, ntar langsung. Dia emang udah ngapain? Bandek ngapain, Bandek? Bandek. Hah? Iya udah beri. Beri. Wah, ini paling satu. Mang. Ya bayar satu. Pendek. Lima satu gigi. Wah, gile. Pakai nasi dia. Udah, Bay. Udah kayak sini, bro, sini, Bay, beli, Bay. Ya, lo. X Gua. kamera. Ini nggak boleh jauh dari lo, Bay. Benar. Dia nggak mungkin tidur dia. Nggak bisa jaga dia. Bebek minta urut. Oh. Pulang dia. Urut. Tadi dia minta urut, lu balik. Alasan lo. Balik. Baik. Mobil depan belum? Hah? Bro, siap bro. Mobil? Mobil siapa? Biar ngurutnya kencang. Mobil tank yang belas perang. Belum. Oh belum. Besok. Kang. Besok sore. Nggak apa-apa nanya. Tadi habis ke Tangerang. Jam sikat kan? Iya, gimana? Yang diri duluan nih. Enggak. YouTuber abai. Mukbang. Sama Ben. Makan-makanan. Oh, enak bay. Enak banget. Paling pas. Tapi dia lagi lemes tuh dari tadi. Kalau ketemu gua lemes mulu. Orang-orang Enggak, enggak enak. Udah gua masukin situ semua. Iya, dari pagi. Lu motongin apa? Tapi kurang pedes, Be. Iya. Kering ini. Kebersihan. Hah? Ayo tanah aja, yuk. Balik ya, Bre. Gila. Mereka Benci. Harus pulang. pulang, Pulang. pulang. Eh, Mantap, Jack. Mantap. Pulang dia, Bre. pulang. Bro. Ah, enggak. Kagak. Bungkusin. Itu lu pada nggak makan, bocah. Belum, ntar ya, kumpulin dulu ya. Nggak bisa dikumpulin itu. Meriah itu. Ribet nih dia nih, sumpah. Kentang. Kidek kamu nyam kidek nih, kecil. Sate. Ih, bohong. Tadi. Ih, bohong lu. Bohong. Enggak. Oke, diem kah? Mau nggak nih? Bohongin orang. Aja doyan deh. Kita prank dulu. Ya mau nggak? Ya mau nggak kuning telur mentah? Masih kecil. Tulker tuh. Belat tulang diapain? Garing emang? Lu ajarin udah dimakan nih gila tulang tuh. Garing apa gimana? Enak tapi api. Ah, gila. Bukan nih mah. Apa sih? Dari kecil tuh. Bang Be, lu pengen banget punya siapa? Memang. Mulu sih. Makan ya? Eh, enggak. Makan aja. Lagi. Gila, Ambe makan tulang. Ini baru makan. Gue kayak tamboy gitu gila. Tulang muda ya, doyan. Keong nggak ada keong. Tambah ikut. Ya, api aja udah doyan tuh. Oh, masih ada daging-daging dikit ya. Ini dikit. Mantap kecil. Nih, mau nggak kuning telur mentah? Enak tak? Enak. Seger. Dulu. Mau ada daging ini. Keras gila lu. Bukan tulang gua. Bukan tulang yang keras nih. Oh, dagingnya keras. aja, jangan tulangnya lo. Gigi lo patah. Ya. Ayo kita ikut tuntutan. Wujud wujud. Langsung dua. Bekasnya. Mbak masih berusaha sama tulang. Doyan dia bang, tulang muda sih be. Bisa. Sate goreng. Weh ini nih. Belum nih. Udah makan. Ya makan. Nanti. Ada yang di. nggak doyan lu. Enggak. Ini dadang nggak doyan. Gila. Lapin lu. Ini ambil semua, Pi. Lanjur, dua. Doyan daging. Dadang nggak doyan daging lah. Ikan doyan nggak? Enggak. Nggak doyan. Daun. Mau tuh makan singkong. Kambing soalnya makannya rumput. Iya. Iya kan ikan makan dagingnya. Nyam nyam. Gimana ya? Empuk gak? Empuk. Enak ya? Makan. Ayo subscribe ya, subscribe. Ayo kita lihat YouTube Bapak. Namanya siapa? Kasih unjuk dong satenya. Bapak Panu YouTube namanya siapa gitu ya? Sip. Pipit Yanto. Bapak Panu nama YouTube siapa? Bapak Panu YouTube siapa? Banyak. Kata ayam gemek. Hah? Beda ayam mana nih? Oh, maling apa? Salah paham. Pilih ke sini dong kamera. Oke. Kasih dong tunjuknya satenya mana? Yang ya. Awas di HP lu masuk. Itu gue bilang bapak gue lo. Ini namanya siapa? Tak gampil. Karena nama YouTube-nya siapa? Habis. Habis. Minumnya intisari. Ini dong, penutup dong, penutup. Oke guys, gitu. Oke guys. Oke guys. Jadi sampai sini saja, jangan lupa video like, kali comment. Ini saya akhiri dulu ya guys. Jika kalian suka dengan video kali ini, jangan lupa di subscribe, like, comment, and share ke sosial media kalian. Sampai ketemu besok lagi. Dadah. Dadah.